Kanka, sana bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin kanka? Kanka, ben tatile gidiyorum. Ne? Tospik canım arkadaşım, gitme birlikte oyun oynayalım. Tospik canım arkadaşım, gidersen eğer kimle oynayacağım? Kanka dur bekle. Gitme kal be yanımda, şurada başucumda. Ortamlarda hep ikimiz kavga ederiz ama birbirimizi çok severiz. Seninle inan kedi köpek gibiyiz. Of of kanka, çok çekti millet bizden vallaha. İnan hiç bir yetişemez ki havamıza. Kurban olurum senin götüne bokuna. Ay çok Of, anne ya. Açma şunu be. Hadi yürü. Run. Gerizekalı mısın lan? Salak mısınız ya? Gerizekalı mısın ya? Hayvan sözü seni! We only imaginary. Where are you now? Koray! जान दिया ले जाएगी तेरी माफिया जान दिया तेनू जाना अंदरों तक मैं तेरू पहचान दिया Efendim, Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoşdur. Ama bana ne?